future of Nigeria. Obedient, Obedient, Obedient. Be useful. Be useful and obedient. Vote your conscience, vote your conscience. We are the original We are the structure of Nigeria. For the ASUU lecturers have been on strike 7 months now are the structure. The poor masses are the structure. Obi for the future. Obi for the future. Obi for the future of Nigeria. Obedient for life, Obedient for life, Obedient for life. Vote for Peter Obi, Labour Party. We are the structure. The students have been at home for 7 months right now are the structure. The lecturers that have not been paid for 7 months are the structure. Obedient, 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 Obedient movement. We are fighting for the soul of Nigeria. Obi, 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 Obedient for life. Be obedient and useful. Obi, Obi, Obi. Be obedient and useful. Obi, Obi, Obi for life, mama. A fight for the soul of Nigeria. Obi kerereke, kerereke, Obi. We are tired of your two cups of rice, so we are tired of three cubes of Maggi and one sachet of salt. Obi for life. Obi family. Obedient, Obedient for life. Obedient for life. Obedient for life. We are tired. They have finished our children. Obi for life. We are the structure. Gesi! We are the future. The future of Nigeria. We are fighting for the soul of Nigeria. We are fighting for our unborn children, the generations to come. If we can do this for them, they will everly remain grateful. If we can only do this for them, A fight for they will remain grateful forever. Nigeria. They will thank us. Nigeria for the rescue. They will be proud of us if we are able to do this. Nigeria for the rescue. Obi to rescue the soul of Nigeria. Obi for life. They have finished our soldiers. Obi for life. Be obedient and useful. We are tired. Obi for life. Keep sharing, keep sharing. Please share this video, share this video, please. Share the video, please. Share the video, please. Three persons watching, two, one has escaped. Abeg, who open the boot? Who open the boot? Guy, e never happen before for history of Nigeria. It has never happened before. See, e never happen for history of Nigeria. This is the first of its kind in the Nigeria. Since the creation of this country, this is the first of its kind. It has never happened before. Our unborn children will be proud of us. Our children will be Our children will be proud of us. Like, please share this video. Please share this video. Share this video. Our children will be proud we did this. We fought for this nation. Fight for the soul of this nation. Vote Peter Obi for a better Nigeria. No Nigeria. Go enter inside. Na dem go enter inside. One Nigeria! Vote for Obi! Abuja for Obi. Abuja for Obi. Vote for Obi! Vote for Nigeria! Vote for Obi! Let's do this for our generations to come. Let's do it. Let's do it. We can. We can. Let's do it for our We can. We can. We can. We can. Yes, we can. We want a change, Nigeria. Yes, we can. As you are joining, please, can you share the video? Can you share the video, please, as you're joining us? Can you share the video, please, as you're joining us, please? We want our Nigeria back. Let's take back our country. Let's take back our country. Let's fight for the soul of Nigeria. Our children will be proud of us. Thank you, thank you for joining. Thank you for joining. Can you share this video? As you are joining, please, can you share this video? We can, we can, we can do it. We can change the status quo. A fight for the soul of Nigeria. Vote Obi! Vote Obi! Obi for life. Obi for life. Obi for life. Obi, Obi, Obi for life. Obi for life. Obi, Obi, Obi for life. At all o. At all, we don tire. We no dey wear pampers o. Let's share the video. Let's share the video, please. Oh, you don't know the past that one. Fight for Nigeria! We can do it. We can. We can change this country to a better place. We are taking back our Orílẹ̀-èdè Nàìjíríà, Peter Obi, èèyàn máa tó yí ìpínlẹ̀ lọ́kàn. Peter Obi kó gbogbo ọmọ Nàìjíríà gẹ́gẹ́ bí ọ̀kan. Peter Obi ni yóò tún ìpínlẹ̀ Nàìjíríà ṣe o. Peter Obi yóò kó owó àti ọrọ̀ wá orílẹ̀-èdè Nàìjíríà. Be Obidient, be Obidient. Be Obidient and useful. I'm telling you. Ìwọ ló lè ṣe o. Ó yá lọ́kùnrin, lóbìnrin, lọ́mọdé àti ní àgbà. Ẹ jẹ́ Be Obidient and kill the fruit of the land o. Chai! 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 Na Joy be that. You no even know her name. Na she o. Okay, no. A great nationalist, the man to detribalize Nigeria, the one that will fix Nigeria, a noble personality. He's a great economist. The world needs your intervention. Come and end insecurity. A new Nigeria is possible today. Amen. Obi. Nigeria needs Obi. Ẹ ǹlẹ́ o, gbogbo ọmọ orílẹ̀-èdè Nàìjíríà. Peter Obi, èèyàn máa tó ní ìpínlẹ̀ lọ́kàn. Barrister himself. Gbogbo ọmọ Nàìjíríà gẹ́gẹ́ bí ọ̀kan. Peter Obi ni yóò tún ìpínlẹ̀ Nàìjíríà ṣe o. Peter Obi yóò kó owó àti ọrọ̀ wọ orílẹ̀-èdè Nàìjíríà. Onírẹ̀lẹ̀ àti ajàfún ẹ̀tọ́ ọmọnìyàn. Peter Obi, ìwọ la fẹ́ o. Peter Obi ní orílẹ̀-èdè Nàìjíríà. Ìwọ ló lè ṣe o. Ó yá lọ́kùnrin, lóbìnrin, lọ́mọdé àti lágbà. Ẹ jẹ́ ká tì í lẹ́yìn. Please share the video. Please share the video. Thank you for joining. Thank you for joining. Amen. Everywhere good, bro. Obi. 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 Man, Obi. Nigeria needs Obi. Nigeria needs Obi. Man, Obi. Nigeria needs Obi. Obi. A man, Obi. Nigeria needs Obi. A man. We are not by forcing the youth to enter army o. We no dey by force anybody to enter army. We no dey eat àgbàdo. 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 I never see am o. Before we go buy the thing, but fuel suppose dey am na. Na only àgbàdo we go chop. Na only àgbàdo we go chop. We want this, they wan force us into army. We say no. We no gree. I no wan go army o. Ah. I no even capture them. Please share the video, please. Thank you for joining. Please share the video. Share the video, share the video. Ìjà wele. Ah, ìjà wele. Ah, ìjà wele. Na only àgbàdo we go eat. Na only àgbàdo we go eat. Obedient for life. Our unborn generation will be proud of us if we can do this. Only if we can do this. Let's join hands together and give Obi victory. Please share this video, share this video, please keep sharing. Wow. 100 viewers, thank you. 100 viewers, 100 viewers. Thank you, 100 viewers. Share the video, share the video. Thank you, 100 viewers and above. Keep joining, keep joining, keep sharing. Keep joining, keep sharing, please. Enter, enter like this. Enter like this. Enter, enter your right. Enter your right. Nwa na-ebe ebe. Nwa na-asị. Ya na nwa. Eh, bata, oh, yeah, no, no. We are the structure for Obidati. You say we don't have structure. Come and see the structure here. Come and see the structure here. We are the structure. The structure for Obidati. Obidati 2023. We move. We move. We can do it, we can do it. We can, we can. Together we can. We are the structure for Obidati. Obi for the future. Obi for the future. We no dey give cheche. Thank you for watching. You can share the video. You can share the video, please. Share the video, share the video, please. Share the video. Obidati 2023. Vote for Peter Obi. No other person other than Peter Obi. We are tired of deceit. We are tired of deceit. We are tired of deceit. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Thank you for watching. You can share the video. Share the video. Obidient for life. You can share the live video. You can share the live video. We can do it for our unborn children. Yes. Yes, we can do it. We can. Say Nigeria. Obidient for life. Say Obi. Say Nigeria. Say Obi. Say Nigeria. Vote for Peter Obi. and vote for good governance. That doing it. Obidati 2023. Obi or no option. Either Obi or Obi. Either Peter Obi or Peter Obi. No other option except Peter Obi. It's either Obi or Obi. No Obi, no We can do it. Obi for the peace of Nigeria. Obidient for life. Obidati, Obidati 2023. It's either Obi or Obi. It is either Obi or Obi, or Obi or Obi, Obi or Obi, or Obi or Obi. It's either Obi or Obi. No other option. Thank you, 150 viewers. Continue sharing, continue sharing. Yes, so. It's either Obi or Obi. No other option except Obi. Obi or Obi, Obi or Obi, Obi or Obi. Or Obi. Eh? Say? I say we don, you think say we don buy? E dey work small small. Omo, no be small thing o. Are you serious? Jesus. Obidati. Obi for Nigeria. Obidati 2023. Swift action again. It's either Obi. Swift action for good governance. Swift action for good governance. It's either Obi or Peter Obi. It is either Obi or Obi. Thank you, 167 viewers. Thank you. A fight for the soul of Nigeria. Put a fight. Na woman dey drive am. Na woman dey drive am. It's either Obi or Obi. Obi or Obi, no option. It's either Obi or Obi. It's either Obi or Obi. No other option, no other option. You must like us o. You must like us o. You must like us o. Thank you. Share the video, share the video. Our mumu don do. Our mumu don do o. You want pass us, yeah? Na so. Vote Obi. Obi. Obi for life. Obidient for life. Obidient for life. Obidient for life. Obidati 2023. It's either Obi or Obi, no other option. Obi for life. Share, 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 share. Make we vote human being for this one o. Eh? We don vote broom, dem use am sweep us comot. See, you dey hear me so? We don vote for broom, dem use am sweep us comot. We don vote for umbrella. Rain dey fall, dem carry am waka. Rain dey beat us. Make we vote human being. Make we know what's up. Thank you, 200 and something viewers. Thank you, thank you. You can share the video, share the video. Thank you, thank you for sharing. Thank you for Jesus. Thank you for sharing. Thank you for sharing. Whoa, whoa. 200 and something followers, viewers. Thank you, thank you for viewing. You can continue sharing, sharing. Keep sharing, keep sharing. Obi for life. Papa, mama, pikin. Papa, mama, pikin for life. It has never happened in Nigeria before. This is the first of its kind. This is the first of its kind. It has never happened in the history of this country. This is the first of its kind. Unbelievable. It's either Obi or Obi, no other person. We have one option. Either Obi or Obi or Obi or you can Obi. You must like us now. You must. You must love us so. They must love us so. They must like us by force. We are obedient and useful. Thank you, thank you, 230 viewers. Thank you, thank you, thank you. Keep sharing, keep sharing, please. They must like us o. They must like us by force. Na only àgbàdo we go chop. Àgbàdo, ẹ̀wà, garri, garri. They must like us now. Thank you for sharing. Thank you, thank you. Thank you, 250 viewers, 230 viewers. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Keep sharing, keep sharing, keep sharing. We can do it, we can do it. The first of its kind in the history of Nigeria. This has never happened before, and this is the first of its kind. Keep sharing this video. Keep sharing the video so that it reach more people, so that it will reach more people. Thank you for viewing. 200 and thank you for watching. Thank you for joining this live video. It's either Obi or Obi, no other option. Na so. E choke, e choke, e choke. We no dey give chi chi. We no dey give chi chi. The first of its kind in the history of Nigeria. It has never happened before. It has never happened before. We are tired of deceit. We are tired of fake promises. Let's use that their broom and sweep them away. And then we will vote for human beings. Human beings. Papa, mama. Papa, mama, pikin. Na so, na so. Obidient for life. Mr. Money no dey waste time. Mr. Money want to ease your mind. Share the video, share the video. We cannot continue like this. We are tired, we are tired, we are tired. Na so, na so, Obi that 2023. We can't continue like this. Make we vote mama, papa, pikin. Make we vote mama, papa, pikin. We don tire for voting broom. We vote for broom, dem use am sweep us. We come vote for umbrella now. Rain come dey fall, dem come leave us for there. Rain come beat us like mad. Omo, make we vote human being. Na so e be. Na so e be. Obi that 2023. We can do it. We can do it. We can do it. She get the money. She get the money. If you get the money, you can spend the money, you can spend the money. She get the money. She get the money. If you get the money. Na so, na so, na so. It's either Obi or Obi. It's either Obi or Obi. Only two options we have, Obi or Obi. New Nigeria is possible. Our unborn generation will be proud of us. We can do it. We can do it. Me, I no get strength to go join army o. I no get strength to join army o. Me, I no get strength to join army o. Abeg, make una no force us into army. My head, my neck, my waist, but I feel one now. 200 something viewers, thank you. Thank you, thank you for joining, thank you for joining. Obi, Obi, Obi for life. Dey give shit shit. Na so e be. We don tire o, we don tire. Make we vote human being for this one. Okay. Okay, okay, okay. Make we vote human being for this one. Stop that, stop am. We can do it. Our unborn generation will be proud of us. Yes. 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 Thank you for viewing. Thank you for watching. Continue sharing. Continue sharing this live video. Thank you for joining. Thank you for joining. Thank you for joining. Continue sharing so you can reach more people. It has never happened before. It has never happened. In the history of Nigeria, this has never happened. This is the first of its kind. Please, at least, at least, our unborn generation will be proud of us. Yes. Obi for life. We no dey give G G. We are not corrupt. We are not corrupt. We don't share. Obi, that Obi, that is 2023. We vote for broom, dem use am sweep us comot so. We come vote for umbrella. The time wey rain dey fall, dem leave us. Rain come beat us. We don tire. Barrister himself. Make we vote papa, mama, pikin. Eh, na. Eh, na. We no dey vote non-living things again, no. We no dey vote non-living things again. Whoa, whoa. Wait, let me get it. Abeg, hold this video for me. I got it. Eh, okay. Fuel. The thing don finish. Where you go? If you reach, see filling station now. This one wey we dey meet now, no, na see filling station for front. Oh, I know. You go send your pikin for school. No job. No job, ni. We are tired. Say Obi. Obi, 30. Say Obi. Say Obi. Say Nigeria. We no dey vote non-living things again, o. Say Obi. Make we vote human being. Say Obi. Say Nigeria. Your pikin go go school, no job. We go end up selling chin chin. Imagine. Ada. Obi for life. No, na for up, na for up. This new station dey, no be here. Okay, na for here, yes, yes. Yes, now you go enter now. Wait, where the entrance? See entrance here. See entrance for here. And they sell, see girl there. See entrance for here. Fuel, fuel. Eh, make we go, make we go. Yes, fuel dey inside here. Yes, so, yes, so, yes, so. Obi, that is 2020. 2020. Abeg, make we buy fuel now. We dey buy fuel like this. Fuel, our fuel wan finish. We come say make we buy am. Make una dey view, so make we continue dey view. Eh, make una mind me, eh. Thank you for viewing. 260 viewers plus. We move. We move. We no dey give free. Abeg, make I come down. Peter Obi free. Peter Obi free. I know, I know you can do it. Mama, abeg open am make I come down. Eh. Abeg, help me open am. Off, no, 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 off the start. Remove your leg. Press am back. Press am back. You walk. Abeg, make we open this one. Press am make I see. Make we open this one. Abeg, make una help me open this door. Abeg, I go take open am. E dey work. Sir, we dey take open this door. They must hear from us. This door. You wan come down? Eh. Wait, make I come, wait, make I come. Obidati 2023. We can't continue like this, man. We can't. We can't continue like this. Make we vote human being. What? Abeg o. Baby away. Na me bar away. Na so, na so, you choke. No dey funny. Where came my You choke. Thank you, 260 viewers. Thank you. Keep sharing this video. Keep sharing, keep sharing this live video, keep sharing this live video. Ekwesịrị m inye ego. We no dey give chichi. Abeg o. Empty restaurant. We no dey give chichi. Make we vote papa, mama, pikin. This time around, we don tire voting non-living things. Can't vote, can't continue voting non-living things. Obidient for life. Na so, na so. Are we good? I am this motor. Mepeze. Okay, my press for the. It's all right. We went to buy fuel in the filling station. Please stay tuned, stay tuned, don't go. Don't go, don't go, please. Thank you for viewing, thank you for viewing, thank you for streaming. Wow, 302 viewers. Thank you for streaming the live video. Continue sharing. Continue sharing. We must get it right this time around. We must get it right this time around. We must. We can't continue voting non-living things. Let's vote human being. Papa, mama, pikin. Papa, mama, pikin. This time around. We are tired of voting non-living thing. Na so we take vote broom. No problem, no problem. No problem. Na so we take vote broom, na so dem sweep us comot for house. We go stay for outside. Okay, we say make we vote umbrella now. So at least if rain dey fall, make we dey inside. Na so rain begin dey fall o, toh. Dem carry the umbrella run o. Rain beat us, beat us tire. Obidati 2023. We can do it. Yes, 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 yes. We move. Free fuel. Free fuel. Berlin is free. Where you go, where you enter there? No wahala, I mind my. Yes, yes. We must get it right this time around. Nobody dey expect money now. Na so we dey go rally for Peter Obi o. Fuel come finish for our vehicle. As we put the flag on top of the motor, then fuel enter am. Na so e take be o. Just carry that flag, put on your vehicle. You see, Labour Party flag, this one. You see full tank. You see full tank immediately. Hey. All the video wey you don do. You know where I dey vote for now? HK don dey reach almost Lugbe now. I think say na, I don't know where I dey. I go drive now. I no see, na true. Whether wey dey help me dey drive. Maybe you don find a way. Dem be come give am one thing. You don follow the Esi ndị kwụkwọ ya. Nke ka m bido ọkụ onye ekpechi. Nke ka m bido ọkụ onye ekpechi. Nke ka m bido na. Akwụkwọ na mmanụ ya na-eju ebe a na-arịkwa.